Bien sûr, ce n'est pas la Seine, ce n'est pas le bois de Vincennes, mais c'est bien joli tout de même, à Göttingen, à Göttingen. Pas de quai, pas de rengaine, qui se lamente, qui se traîne, mais l'amour y fleurit quand même, à Göttingen, à Göttingen. Ils savent mieux que nous, je pense, l'histoire de nos rois de France, Hermann, Peter, Edgar et Hans, à Göttingen. Et que personne ne s'offense, mais les contes de notre enfance, il était une fois commence, à Göttingen. Bien sûr, nous avons la Seine, et puis notre bois de Vincennes, mais Dieu que les roses sont belles, à Göttingen, à Göttingen. Nous avons nos matins blêmes, et l'âme crise de Verlaine, c'est la mélancolie même, à Göttingen, à Göttingen. La chanson Göttingen, en fait, a été écrite par Barbara le dernier jour où elle était dans cette ville. Elle avait été invitée par le directeur du Younger Theater, qui était venu la voir à Paris. Et donc, il lui avait proposé de venir chanter à Göttingen, dans ce théâtre, dans cette ville de Göttingen, qui est une ville étudiante et universitaire. Donc à la première proposition, elle a beaucoup hésité, puisque c'était aller en Allemagne et ça lui rappelait beaucoup de choses très difficiles et un pas qu'elle a eu, qu'elle ne pensait pas pouvoir franchir. Quand ils ne savent rien nous dire, ils restent là à nous sourire, mais nous les comprenons quand même, les enfants blonds de Göttingen. Et tant pis pour ceux qui s'étaient. Quand on a une telle passion, il ne peut avoir qu'une envie, c'est de la faire partager. Et de notre rôle à nous, au niveau de la tech, des acteurs publics, notamment avec Thierry qui s'occupe de tout ce qui est animation, c'est de dire qu'il faut absolument que cette passion elle soit partagée par d'autres, le plus grand nombre en tout cas par d'autres. Et ça, c'est facile d'être convaincu quand on vous écoute, je ne pense pas, donc il n'y a pas de problème là-dessus. Dites-le-moi du bout des lèvres, je l'entendrai du bout du cœur, vos cris me dérangent, je rêve. Je rêve, ou dites-le-moi doucement, murmurez-le-moi simplement, je vous écouterai bien mieux, sans doute. Si vous parlez du bout des lèvres, j'entends très bien du bout du cœur, et je peux continuer mon rêve, que l'amour soit à mon oreille, tout comme le chant des abeilles. En été un jour au soleil, regardons le soir qui se penche là-bas, le voilier qui balance. Quelle est jolie sa voile blanche qui danse. Je vous le dis du bout des lèvres, vous m'agacez du bout du cœur. Vos cris me dérangent, je rêve. Je rêve. Venez donc me parler d'amour à voix basse dans ce contre-jour. Et faites-moi, je vous en prie, silence. Prenons plutôt le soir qui penche là-bas, ce voilier qui balance. Quelle est jolie sa voile blanche qui danse. Je vous dirai du bout des lèvres, je vous aime du bout du cœur, et nous pourrons vivre mon rêve, mon rêve, mon rêve. Le printemps s'est enfui depuis longtemps déjà, craquent les feuilles mortes, brûlent les feux de bois. À voir Paris si beau dans cette fin d'automne soudain, je m'alanguis, je rêve, je frissonne,
Je vais, je viens, je vire, je tourne, je me traîne. Je vais, je viens, je vire, je tourne, je me traîne. Ton image me hante, je te parle tout bas. Et j'ai le mal d'amour, et j'ai le mal de toi. Tout le répertoire de Barbara et la femme qu'elle est devenue se voit comme les strates d'un arbre dans ses chansons. Chaque chanson évoque vraiment, presque toujours, elle disait qu'elle n'était capable que de se chanter elle-même, mais comme toujours, quand les grands artistes se chantent eux-mêmes, en fait, ils chantent une forme d'universel, et en même temps qu'elle chante sa vie, ses rencontres amoureuses, les lieux où elle a vécu, des moments de très grande joie comme à Göttingen, où alors qu'elle est juive et qu'elle ne voulait pas venir chanter en Allemagne, elle accepte une invitation des étudiants allemands. Mon enfance, on revient donc en arrière, vers ses premières années, elle a 10-12 ans, hein, donc ils ont fui d'abord à Tours jusqu'à la Loire, et puis ensuite ils sont allés un peu plus loin, les ponts ont été coupés, et puis après ils sont passés en zone libre. Et un jour qu'elle se promenait dans la région en voiture, et qu'elle était déjà devenue une diva, parce que c'était une diva quand même, elle était dans sa Mercedes avec son chauffeur et son assistante, ils se sont arrêtés dans un village parce qu'elle avait lu un panneau. Pardon ? À Saint-Marcelin, voilà. C'est dans la région grenobloise, hein, près du plateau du Vercors. Et c'est à Saint-Marcelin qu'elle a fini la guerre. Et c'est à Saint-Marcelin qu'elle a commencé à quitter l'école, à porter aussi le traumatisme de l'inceste qui durait avec son père, sans qu'elle puisse se confier à sa mère. Et c'est à la fois terrible, en même temps féerique, toujours, parce qu'elle avait cette solitude dans les arbres et dans les champs et dans la nature, en solitaire. Elle trouvait quand même son plaisir et une réalité du monde qui la comblait. Donc elle a retrouvé son enfance, elle est allée faire arrêter la voiture devant la maison qui n'avait pas bougé, et la maison existe encore d'ailleurs. Et de cette visite, elle a écrit une chanson qui est une des plus belles chansons d'ailleurs de Barbara, franchement, pas la plus connue mais vraiment très très belle, et où elle évoque justement cette enfance terrible, parce qu'elle a toujours une immense nostalgie de la petite fille qu'elle avait été, et en même temps l'ombre terrible du crime qu'a commis sur elle son père, et ça donne cette chanson qui s'appelle « Mon enfance ». J'ai tort, je suis revenue dans cette ville au loin perdue où j'avais passé mon enfance. J'ai tort, j'ai voulu revoir le couteau glissé le soir, bleu et ombre de silence. Et j'ai retrouvé comme avant, longtemps après, le couteau l'arbre se dressant. Comme au passé, j'ai marché les tempes brûlantes, croyant étouffer sous mes pas les voix du passé qui nous hantent et reviennent sonner le glas. Et je me suis couchée dans l'herbe, et c'était les mêmes odeurs, et j'ai laissé couler mes pleurs. Mes pleurs. J'ai mis mon dos nu à l'écorce, l'arbre m'a redonné des forces, tout comme au temps de mon enfance. Et longtemps j'ai fermé les yeux, je crois que j'ai prié un peu, j'ai retrouvé mon innocence. Avant que le soir ne se pose, j'ai voulu voir la maison fleurie sous les roses. J'ai voulu voir le jardin où nos cris d'enfants jaillissaient comme une source claire. Jean-Claude, Régine et puis Jean, tout redevenait comme hier. Le parfum lourd des sauges rouges, les dahlias fauves dans l'allée. Depuis tout, j'ai tout retrouvé. Hélas,